Ekegusi nintu. Gutore babere? Ekegusi toke Ya tukethigerwe. Ekegusi totigere inukwana na chiru gechinde chine chaino. Bono tige tobasomie ekegusi. Tata. Kibono musacha bese kumubora. Musacha bese nibwo ndakumubora. Ngaki bese kubura musacha. Omusacha uri ontengero tobwati besa, onye besa gekuborete, ari asobere ntukume gose mokungu ore. Gosori asoberete, gaki ori besa. Rio arabe. Gaki musacha gaki no ikomite bwende ukobora omugo shwari. Nakibona gaki besa ukobora. Ngora soki no tira mbara ki. Lakini tiga roche besa, musacha bese mwe kumubora musacha ole nomo. Nakibona besa ukobora. Musacha nabwo tukubuna besa gaki. Mbuye binde binga bikobore, abakungu bakobore. Lakini ebesa tekobora. Omuru ngaki musacha tata borua besa tata. Lindo yumbu yale gaki. Mbuye abana bakobora ko babana abo bokungu. Ore tari ko chakulendera omukungu. Ora zi ko onyo kolenda besa. No zi kulenda besa mukungu ara chanyare kolenda. Omukungu ara nyakolenda. Oya kolenda oro mukungu abire basage koborete. Bodeje age to kintanche. Tingonya koboruna besa. Okoba ya bese koborete. Kweta ina sa mongolendera mukungu. Oyo no to